Tērā tētahi rōpū o roto o Ngāti Porou i taria e te waka topatopa ki runga i ngā pae o Te Raukūmara, kia kite rātou i ngā mahi tūkino taiao a ngā urutā hōhā. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maunga rongo ki runga ki te mata o te whenua, he whakaaro pai ki a tātou katoa. Āmene. I tau te waka topatopa ki te pāpunitanga o te awa o Waingakia. Ko te Waingakia tētahi o ngā awa hono atu ki te matā, ka puta mai ki roto o te Waiapu. He torohape tēnei whenua, he poupou hoki. Ki te kore e anga nui te tangata ki te whakatikatika ināianei, Ko wai ka mōhio mēnā ka ora tonu te taiao i konei? Kaingia ana te rau kūmara mai i te teiteitanga o ngā rākau ki te papa e ngā paihamu. Kaingia ana hoki e te tia mai i raro piki whakarunga. Ko ngā kiore kei te kai i ngā hira me ngā hēki o ngā manu. Ko ngā taute kei te kai i ngā pēpi paopao i roto i a rātou kohanga. I kitea i reira tētahi rākau tōtara e whakapaetia ana he tūhene atu i te 800 tau tōna pakeke, kua haehaetia e te paihamu. Tōna tikanga, mēnā kei rō ngahere koe e haere ana, mārama te rongo i te tangi a ngā manu. Heoi, me uaua ka rongo. Ka mutu ko ētahi manu pakupaku noa iho nei i kitea. Kāre i kitea te kererū, te tūī, te kārearea me te kākā. Kia mau mai ki te whārangi mō te rahinga atu o ngā kōrero. Kei runga anō i a Marae, TV One a te Rātapu nei, te 23 o ngā rā o Hepetema i te 10 karaka i te ata, ētahi atu kōrero. Darrylene Rogers, mō Te Reo Irirangi o Ngāti Porou.